Untuk menjaga diri di musim hujan, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan, seperti menjaga kebersihan diri dan lingkungan, meningkatkan daya tahan tubuh, serta melindungi diri dari cuaca dingin. Berikut adalah beberapa tips yang bisa diterapkan. Pertama, menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Mencuci tangan secara teratur. Gunakan sabun dan air mengalir, terutama sebelum makan dan setelah dari toilet. Mandi setelah kehujanan. Mandi dengan sabun untuk membersihkan kuman dan bakteri yang mungkin menempel di tubuh, terutama setelah bepergian saat hujan. Menjaga kebersihan rumah dan tempat kerja. Bersihkan area sekitar dari genangan air untuk mencegah penyebaran penyakit. Hindari kontak dengan orang sakit. Jika ada anggota keluarga yang sakit, pastikan mereka menggunakan masker untuk mencegah penularan. Kedua, meningkatkan daya tahan tubuh. Mengkonsumsi makanan bergizi seimbang. Pastikan asupan makanan mengandung vitamin dan mineral yang cukup untuk meningkatkan kekebalan tubuh, terutama vitamin C dan D. Berolahraga secara teratur. Olahraga ringan seperti jalan kaki atau senam, bahkan di dalam ruangan, dapat membantu menjaga daya tahan tubuh. Tidur yang cukup. Pastikan tidur 7-9 jam setiap malam untuk membantu pemulihan tubuh. Kelola stres. Stres dapat menurunkan daya tahan tubuh. Jadi, kelola stres dengan baik dengan melakukan aktivitas yang menyenangkan. Kata klinik Sofa Medica, konsumsi suplemen jika diperlukan. Jika diperlukan, konsumsi suplemen vitamin C dan D atau probiotik sesuai anjuran dokter. Kata klinik Sofa Medica. Ketiga, melindungi diri dari cuaca dingin. Gunakan pakaian hangat. Pilih pakaian yang bisa menyerap keringat dan menghangatkan tubuh, seperti bahan katun. Gunakan payung atau jas hujan. Lindungi diri dari air hujan saat beraktivitas di luar ruangan. Hindari terpapar udara dingin terlalu lama. Jaga tubuh tetap hangat dengan pakaian yang sesuai. Dan hindari berada di ruangan dingin terlalu lama. Minum air hangat. Minum air hangat atau teh hangat dapat membantu menjaga tubuh tetap hangat. Jaga sirkulasi udara. Pastikan sirkulasi udara di dalam ruangan, baik untuk mencegah penumpukan kelembapan yang bisa memicu penyakit